Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгин түөрт оҕолоох эдэр ыала айар дьоҕурдааҕынан биллэр. Кинилэр туһаттан тахсыбыт маллары иккис тыыннаан дьиэлэрин иһин-таһын ураты тупсаҕай көстүүлээх оҥороллор. Кэлэр сюжекка көрүн. Түөрт оҕолоох Чоросуттар дьиэ кэргэттэрэ ыал буолан уопсай дьиэҕэ олорон, 2011 сыл ахсынньы ыйыгар иккитэстээх чаһынан дьиэҕэ көһөн киирбиттэрэ. Ыал аҕа баһылыга Үөһээ Бүлүүтээҕи 12 нүөмэрдээх баһаарынай чааска үлэлиир. Кэргэнэ дьиэ хаһаайката Надежда кыра эрдэҕиттэн ону-маны айар дьоҕурун, уруһуйдуур талаанын салҕыы сайыннаран художественнай оскуоланы бүтэрбитэ. Тутатына өйбөр туу булдум даҕаны, көрдүм даҕаны, хаала сытарын көрдүм даҕаны онтон тахан кэлэр. Аlag эрдэттэн хаһан даҕаны былааннаабаппыт. Ол былаанныыр эрдэттэн былаанныырым диэн били улахан туоҕара тутуу. Надежда Чоросова туһатыттан ааспыт сээкэйдиэн быраҕан кэбиспэккэ, иккис тыын бэлэхтээн киһи күннээҥи олоҕун киэргэтэр араас туһалаах оҥоһуктары тутатына оҥортоон иһэр. Сибэкки иһитэ буолан турар саппыкы, массыына көлүөһэтэ, киһи икки атаҕынан тэбэр тимир көлөтө, бу барыта Чоруста дьиэ кэргэн тиэргэнин кэрэ көстүүлээн тупсаран биэрэр. Папа манна остуолба турар хаспытыгар арай той тахан кэлбитэ. Ону көрөн баран мин тохтоо эрэ диэн бараммын ол туойун баһан ылан бараммын тэллэй оҥортообутум бу курдан бараммын краскалаан кээспитим. Тиэргэн иһин киэргэтэр оҥоһуктартан ураты айар дьоҕурдаах ыал эргэ ыскааптары, сиэркилэни саҥа көстүүлээн, хаалбыт хаһыаттартан картина оҥорон, туһатыттан ааспыт колготкалартан ковер баайан, бэйэлэрин илиилэринэн дьыбаан оҥостон, күн уотуттан хаххалыыр түннүк сабыыта тигэн дьиэлэрин иһин ураты, тупсаҕай көстүүлээн олороллор. Онон хас биирдии киһи Үөдүгэй нэһилиэгин түөрт оҕолоох Чоросто дьиэ кэргэнтэн холобур ылан, туһатыттан ааспыт сээкэйдэри быраҕан бөх-сыыс оҥорбокко, иккис тыынныыллара ордук туһалаах буолуо этэ. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.